Hey, bienvenidos todos a este nuevo video. Jabón. Yo voy por el jabón. Bueno, luego les diré mi nombre en otro video, porque hice unos como 3 videos y no me salía mi nombre. O necesitaba estar de frente así. Bailame. Pero el caso es que este es un nuevo video y es mi primer video. Le vamos a hacer slime casero. Así que para esto necesitaremos Si no hay jabón, papel. hay esto. Ahí está, menso. Esto abajo. Hay jabón. Ay, pero qué idiota son. Si no hay jabón. ¿Y este qué? Vale, son muy mensos. Bueno, Esto puede servir como jabón. Pero yo. allá mi prima está ahí haciéndose de las suyas. Aunque nadie la quiere, nada la pena. Pero bueno. Estamos sacando de un tutorial de YouTube porque ya andábamos de las últimas. Papel. Que sí, que sí no. Bueno, pero el chiste es que... Ay, me tapa el teléfono. El chiste es que ya como que hacemos el papel, hacemos el slime. Es uno morado. ¡Cepillo de dientes! Es uno morado. Estamos haciendo una receta de Facilísimo. Sí, ya nos salió el slime. Facilísimo. Ah, por cierto. Ay, Dios, está bien rayado de acá. Encontré este morado. ¿Así que es este? Perdónenme, chicos, solo que tiene una rayita aquí por la cámara y casi no se ve tanto. Más papel. A ver, Pero yo tiene perdí una mi rayita. cámara porque ya me gasté la memoria. Yo no tengo batería. Ya los que me vean mi vídeo ya van a ver el vídeo de este para que luego para que vean que se me acabó la memoria Ay. y ya no puedo grabar. Es que el mío ya literalmente ya está hecho ceros. Ya está en ceros. Ya no puedo hacer más. Ya se acabó. Niños, Se va a tenemos un acabar. problema, es que mi tío tiene el papel Maldito de baño. sea. Maldito. Servilleta. Ah, ya sé Ay, dónde. ¿por qué una Quítate. servilleta? No, esperamos a que dejen. Ya vamos a agarrar una servilleta. Porque le di a mi tío papel. Sí. ¿Quieres probarlo? Que me la dio es grande, Pero tú lo que veas, no lo que te diga. Y esta tiene una tamaño, seguro. Ten tu papel. eran tantas servilletas. Alguien me tiene Cállate. que grabar, please. Yo estoy grabando. Llevo 3 minutos cero? con 50 y algo segundos. Grábame. Más, es que no se tarden tanto para que pueda estar grabando. Hola chicos, estamos con un nuevo video. ¿Listo? Lo siento por poner el video y después que se va la luz. Sí. Bueno, déjalo. No. ¿Cómo se quita el brillo? Así ya, déjale. Tenemos un serio problema. ¿Qué pasó? Más jabón. Más jabón. ¡Jabón! Voy por el jabón. Ya sin luz. ¿Cómo se la quita la luz de esta casa? ¿Qué le hiciste? A este niño no es moderno. No es moderno, no. ¡Sus apes! Por cierto. Coca-Cola, patrocíname. Alguien pidió jabón a domicilio. Patrocinen. Y además, algo que estaba pensando Es comer es... Coca-Cola. Cállate.
Es que en el próximo video tal vez vengan mis primos, tal vez no. Hay unas veces que van a estar mis primos. Otras no. Y ¿Cómo otras sale no. slime? Fácil. Voy a hacer videos ¡Ah! de videojuegos, de Minecraft, De lo de que mundos alternos, de los que ustedes quieran. Con la de Roblox. hasta de Roblox. Puede ser un juego de Roblox, un juego de Minecraft, Free Fire, Fortnite. Yo no puedo jugar Fortnite. Pero bueno. Five Nights at Freddy's 2, Five Nights at Freddy's 4, lo que ustedes quieran. Ahora sigamos. Meter el refri por media hora. Pero primero Maldito sea. papel. Entonces, hasta aquí el video. Tenía rollitos de papelito. Entonces, hasta aquí el video. ¿No, verdad? No, creo que no. Hasta ya aquí. lo acabamos. Sí. Hay algo. Hasta aquí el video y pues voy a dejar una meta de likes. Para que vean que no soy tan así, que digas, ay, no, eres bien payaso, que 100,000 likes, que 10,000. Como No, esos yo youtubers. como los tontos. youtubers. No son tontos. Yo Ok. los respeto, Son hermosos, hermosos. yo los respeto a los youtubers, yo Miren cómo los respeto. Pero sí voy a mandar una meta de 100 likes. Más de 20 likes. Sí, como es mi primer video, voy a subir de 10 en 10. 100 likes y luego 110, 120. Y lo vamos a dejar hasta aquí. Espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal. Activen la campanita. Y se está No se comiendo pierdan ningún video. Para dejarme like en la descripción. Y nos vemos hasta la próxima. Pero ¡Chao!